Bunsin na chui ya kadur jong kalai lum haki social media pada kadur jong ki palok bagi ocendur kapor baka lai lum kasai amar nga bunsin nga lai las lai sin nam julap baka lai lum kan sai ndai kini kesini kadi kabok yo nga namar ba ngalap baka lai lum kasai klem kilo baka la ru ikan diang yang lum kiwa saudong beron cipok lai lum Sisa kelak lum kelong cekak cokok kai kuit nat amar kini ke cekak cokok kai kelak kering di kebun kituris nak keling ke perling akini sengi ngelet si family palis syangka selai lum tang lai lum ngelet lu Smith cakapak kata-kata kecingkan ben bat kacan dapak kini kedi ganti palit cha chanda pak pros yani kawa dan bok bang lek pot lang baka karet ila ang pros kawa am tarai ga polio pan la ai den bakan kawa le blok penyelikai siapa chanda pak Halo pelok tentang dan po Smith po Park po Chanda Park Pating Kerman Park one kind to see enjoy kendiat dari nakatan sambal tikman kamda kapak temu ni ba kam hete ni kam snat syu pangki ba kelung deh snat sarai dapat 4 subscribe di video jangan sebawan subscribe like share mau ini ketika Chandra Park kedunan ya po Chan Smith kita lawan kai ni kibun lagi jingla kai activities dunia pe itu film i tuka boating tuka chongkali like guys so pedoi gitu ki pun cat kecil kai kim perpunya nam taki kelung kena kam cengai than dai na slong kam Chan Smith ni kam cengai dai pla mon kali seru sepo pak ke area trong kapak te kala he la kop ni mentang ina kiu selo trong lu man pek kan ni kelong kom no sepo oh saya baklang kami ka Chanda Park kami kadiga Jingkerman Park keren markap ka Chanda Park itu nang basilang kami kadiga Chanda Park kami kadiga Jingkerman Park kapangan mangamta dengan kai si family thai ga hablan yo hina makasiru kastang meet laba kreat bro ang taski taski ang Ano ba? Ini gila pengkait roh cakap paham nam taki turis kebun kai. Saya teknik imunta coba jangan ni ka park pegang ke parking ni kulai nak macam kulai pun ni baru kali kita sengi kiwan
keleng kas social kiwan na kandong kiwan besidin kun kawa hewa kuru kiwan ni ban chat du chat ni ta sabam ai kawa ka jabo kada